Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, añáre WhatsApp group ot niyalai diya no foribó. Añí WhatsApp group ot no táki de, WhatsApp group ot no táki de, tuáñra ziín niki koumor dalali gorór, hín GM tonor karone WhatsApp group, kessú WhatsApp group ot niyalai, fañs ar aictó group ot mui Aman Accá niyali giyum boi, ar yián tuáñra cúndor gori fúni lo de. Aman Accár WhatsApp or mazé fura koum connection asé. Fura koumore Aman Accá ziyán zanai diya fore, yían zanai di fare. Hase, hase. Andole tuáñra fusár gori so, dhul baijjé so, hár fokti ezzon añár loi dorot bariyare aiyéne, ar añár duk dorot buzéne, inore zani so tuáñra. Añáre tuáñra yián no buziyó de WhatsApp group ot no rakí, muúntu zaiyare tuáñra koumor muúntun engori abas uddá kúli no faribó de, endilla gorim de. Mui Aman Accá endilla gorí faro né no faro, challenge dibi né, challenge dibi né, challenge diyare hoiyum de, tor bát añí mari né no mari, yián tui sa. Tui sa na, tui sa, tuáñra so, tuáñra 24 manúic ine so. Tuáñra 24 manúic ine so. Sai, tuáñrattú hé dur héñça moli, tuáñra koume koum fosón goré de. Yián sabi né, challenge di sabi né tui andole. Challenge di sabi né. E 24 zon tuáñra bekkún homot de. Tuáñra 24 zon zine niki añár loi nangiri goró, tuáñra bekkún homot de. E Fobicca. Audio voice or mazé aiyé mental fental bori hoi giya no goris no. Aiyis na, tui dat óile ai, miyana cincin ai no. Miyana cincin ai no. Mottún alingilliyore bála hotá hoó no fore, mui kayer no. Mui kayer no. Mor báiyoré tuáñra bicito no dim. Mui kayer no homot de. Mui mottú alingilloi hotá ettukkún tuá foijjé de, mor amiror nam zettót bazaiyé, héttukkún mui maijjé ettór homot de. Tui zodi hé dur sotti táile, Aman Accá loi face to face tui ki gorí ai? Defense gorí ai. Tui biyadob, Abu Majid, tui biyadob. E Abu Majid, biyadob. Tui okat fora falor de héndilla ciyal beça tui. Okat fora falor de héndilla ciyal beça tui, Abu Majid. Tui okat fora falor de héndilla gua Abu Majid tui. Tui, tottú gas zor uiththé de biyaram óiye de, ze tarikor mazé inform goijjós, e tarikor mazé héndilla fura Rohingya zatire duar aros gorer, zedi iba añí Aman Accá. Inor okat raikkós, ar héndilla añár foñijji foinde, tolla fucá tuliyare dase tor hospitalor mazé, hospital bótti goijjé de, Fobiccare thiañ di de, in añár Aman Accár foñijji ókkol. Inor okat fora óile Aman Accáttu faida tuli, Aman Accáre loi nangiri gorer de uça. Ei, Rohingya koum, Rohingya koum, ARSAr hemayot gora ki goijjós de tui? Ki goijjós de dahá de? Tokolif ki faiyós de? Tokolif ki faiyós de? Aman Accá ekkán no tokolif, Aman Accá beca beci tokolif faiyé. Zeher há zendilla, hendilla boinne Aman Accálla. Yar age age loti sinón né? E céilla Abu Majid, e ciyal. E céilla Abu Majid, haiwanor fua. Hode yián tu hoddin hode, hono hotá attir fua no hode social media beci gorom ói zargoi. Endilla hoiyar zor goitte uça. Tor tu danai asé re? Tor tu danai asé re? E fet biyari ókkol. E Abu Majid fet biyari. Tuáñra 24 manúic in loi báto hore lagiye mui Aman Accá. Tuáñra 24 manúic in loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, WhatsApp social media mazé audio hotá hoó hoó de news banadde, manúic inor asoliyot pecan gorí no faredde, endilla hodún halot onora Rohingya zatir muúntu hoó zomor, video ekkán hár zaga ba zaga mazé share goríba. Hás gorí añár hotá, reality hotá de etolla hodún WhatsApp group or mazé no foóñsibolla buli beca beci kucíc gorí, kiyá tuáñra koume zani zaiba goi de etolla. Ciyal. Hodún céilla ókkol beci no, 24 manúic social media mazé WhatsApp group or bútore hono cókol sára ende hodún audio hotá hoó nizor koumolla buli, nizor zatolla buli hoiyare hotá hoó de, lekin tarár fet fujarilla buli, tarár fet besa kina goríbolla. Emmotto bana biyaram óile hospitalor mazé zai no faredde, Abu Majid tamam Rohingya zatire duare arus gorá di, héndilla fuañijja fuañijja tula tuli gorí ar dase, Héndilla de asé Abu Majid, Abu Majidoré hospitalot bótti gorí, héndilla sehet arami ókkol de asé aiyóre, óde óde mua manúiccúattu faida tuliyóre, aijja de asé hé maincé molloi goddari gorér, Abu Majid Sheila. E Sheila, ettin aró sokto sokto tuáñralla mui video ókkol banai diyum. Ettin aró ciyal ókkol tuáñralla sokto sokto video ókkol banai diyum. Lati mari mari, tuáñrar kol sasa lati mari mari, tuáñrar muk sasa fú gorí sap mari mari, tuáñrare social mediattú mui lamai no faille saiyó. Toi yar bade mor Rohingya zatoré homodde. Endilla 24 ciyal ókkol asé, WhatsApp social mediar mazé Rohingya koumoré bisiyaré hádde, Rohingya koumor dalal boniyaré hádde, e manúic inoré onora forok goríba, nam dóri dóri hoi hoi aiccé, híba manúic honnúa de, híbar manúic híbar ham ki de, manúic híbar ki de. Abu Majid, añí tor ekkán hotá hoi. Añí tor ki kiyanot goijjí de, yián ekkán hoi aibi, Abu Majid toré hoi de, tui ciyallar homodde mui, Abu Majid. Tóile añí amanacce respect diyaré, tuáñrare social mediar mazé héndilla étara mui banai di híyanolla niki, añí amanaccáttu faida tuli faijjó de híyanolla niki, Abu Majid. Yiántun hoddin hotá hoó no zaibo, en hoiyaré, añáre attack goríyaré, hotá diyaré, zor goijjé, híba amanaccár bái no, fura koumor bái. Tuáñrattú zodi héndilla fucálla zodi tuáñra no moritá, tuáñra hámaka añár báiyolla abas tultá, no tulé de kiyólla, amanaccár bái de híyanolla. Amanaccár bái de híyanolla tuáñra abas no tulé de, bolke tuáñra abasoré bon goríbolla kucíc goródde, endilla hálot ókkol asé. Añí fucá tultá no di de tolla niki, añáttun Arkanor siyasot ma fucá zorurot no de hín añí yar beci deri loti zani. Arkanor siyasot añí zani. Fúinnan né? Añáttu Muhammad Yasine añí héddur no hoóri. Fúinnan né? Arkanor zobinor mazé ki goijjé de? Mane, kitafor ba, kitab ki, kitab hontú hon zagattún, hon zaga ma sóinle de, hon zaga ma ainne de, dolottú dargúa ane fán, hodda dóre fán, engori engori añáttu Muhammad Yasine zaga zaga samaille de añár Muhammad Yasin. Endilla, endilla face to face aiyaré hoiyúm de. Inor dolil ki? En hoilé dolil ó de aiyaré hoiyúm. Toi añára e hotá iín nizor ekká tokka baribólla buli hoiyaré no. Zendilla niki oran goijjó amanaccáre, lekin oran gorónor babujud yó amanaccáre dolil iín ki? Héen hoitó sódde óito gile dolil iínoré diyaré hoit fariyum. Héndilla tuáñra mua amanaccáre, tuáñra de asé ki, mor matá ibáre oran goríbolla, moré oran goríbolla ze kucíc ín goijjó tuáñra aijja 2-3 bosór iínor mazé. Tuáñra manúic iínoré, tuáñra ziín niki murubbi kuwalor, tuáñra 24 zon hozon manúic iínoré, iíne mor fisé fisé fakká ita de, mor fundúa dita de, amanaccá sáb fengo engo ita de. Ene aijja tuáñra manúic iíne mottú faida tuliyaré tuáñra manúic iíne mottú faida tulonor baade de asé mor tuáñra ki gorór, molloi aré de asé bogowas ókkol gorór. Tuáñrare zin 24 manúic asó, tuáñrare endilla kúli kúli hoó zaibou de, tuáñra manúic, tuáñra manúic inor karon ki de? Tuáñra fek puzari né, tuáñra puzari óine, yiáno dahá diya zaibou de. Abu Majitta ar Fofecca, héndilla de asé, añí ar uggúa noiya hálotor bái, tuñí yó añár nam ekkán dóriyaré hoó, añár bái bou aré endilla goijjé de hálotor mazé. Ó bái, tuáñre hoóidde, Junaid bái, tuñí ki goittá? Añár báiye de, añár báiyore de dóri diyé, añár báiyore dóri diyé, dóri donor baade, añár báiyore dóri donor baade, añár báiyore raikké hoódde, yiánor moksód san ki? Yiánor moksód san ki? Añár báiyore zedin dóijje, añár báiyor hálot aññí zani di, añár báiyor elóm aññí buzí fari, tui honó buzí no faro, tuáñra honó buzí no faro. Tuáñra honó buzí no faro, in propaganda kiyólla goródde tuáñra? Eé? Eçé hodún maincé hoóde Amanacólla hoóde, Amanacór báiyolla hoóde zedún diya foré hédun tiya diyum. Audio voice ot de video hoiyé de hín no. Zin futu bái tará, futu bodda tará hotá hoór hín no, hotá hoódde no ya. Amanacór saccai pecán, Rohingya koumor sáte saccai ham lilla filla Allalla gorí giyé de, óine no, yián uçí aiccé niki? Abu Majid, e Kasimma, tuáñra edún bogowas ókkol goródde. E Kasim, tui nize baze mor cúkuriya adai gorí farib né, Kasimma? E Kasimma, tui nize baze mor cúkuriya adai gorí farib né? Hénke beça dana nai de kom beça tuáñra. Hénke dana nai de zator fuzzi beça tuáñra. Tuáñra endilla keéngorí, Amanat Cálla keéngorí tuáñra goddari gorí faro? Amanat Cá sáb foti farar mon telengó tikka gom atar di, Amanat Cá sáb hénke ere engori ere boi ere hotore hoti de thar nai. Kasimma, thar nai. Bana tor YouTube channel Kingdom of Arkan híbar subscribe gorí diyum de, inor cúkuriya in gorí faribi né? Hé? Mon nizor nizor áte áte zai zai ere, oinno koumor héçe zai zai ere subscribe. Mottú faida tuli tuáñra morolla nangiri goródde. Haiwanor fuain beça, zalem ókkol, zalemor fuain. Zalem ókkol, tuáñrare loi endilla lagim, endilla lagim, bato hore lagim, zalemor fuain. E, Amanat Cá thiañ há né, thiañ no há, yián pecan gorí faijjé de yiánolla niki? Hé, mor báiyor bicito no domot de yiánolla niki? Kasimma, e ciyalla, ciyalla Abu Majid da. Biyaddofor fuain, biyaddof ókkol, biyaddofi goródde. E Abu Majed, gazor uthílle, gat ocúk óiye, en hoiyar foriyad goijjíli de, social media agagura hánnak goríyaré, tolla fucá thuliyaré foijjé foinde Saudi Arobottún, endilla fucá thuli fobeccar átot di hospital bótti goijjí de. Inor dana igin asé né uçá? Tottú in zana asé né? Haiwanor fua, e Abu Majid ta hala. Manúic cini, manúic cini aré.